Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kú dó lěhwenu. Égbé nyí azǎn 5gɔ́ gbe ɖo kɔ́nyásun mɛ. Mi mɛ nyí agbo xwégbé tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí nǔ gěgé ná tíin bɔ mi ná kpan nukɔn miɖée bó ná ɖɔ. Xó jɔ xó ná tíin bɔ mi ná jínjɔ́n ayǐ bó ná ɖɔ. É ka ná wa ɖagbe nú mi. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ mɔ ɖɔ jí planète lɛ́ɛ ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ bɔ mɛ ná nyí asú nú mi alo mɛ ná nyí asi nú mi bó ná nyí mɛjɔmɛ ɔ́, é wɛ mi ná nyí kpíkpétɔ́. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Ali ná hun mi, nukɔn yi ná tíin nú mi, amɔ̌ mi ní bló dɛ̌dɛ̌ kpɛɖé nú akwɛ́ ɔ́ zínzán. Nú mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, mi ná vɔ ganjí ɖo gbigbɔ mɛ. Nǔ mɔ̌kɔtɔn mǐ mɔ nú mi. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí nǔ e nyí hwedó mitɔn lɛ́ɛ, nǔ e nyí wǔvɛ́ mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó cí te ɖ'é wú, nukɔn yi ná tíin nú mi ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí wěkwín 24gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí kɔnɖókpɔ́ ɖe, awǎjijɛ ɖe. Tlala, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí planète Neptune ɔ́, é wɛ ná nyí nǔ ɖokpó ɖě ná dó xomɛsin kpɛɖé nú mi ɔ́. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ mi ná kpé mɛɖé, bɔ mɛ ɔ́ sín nǔ ná jɛ mitɔn jí. Mɔ̌ jɛ́n midɛɛ sú sín nǔ ná jɛ éyɛ́ tɔn jí dandandan nɛ́. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, planète Pluton ɔ́, é ɖo tagba ná dó nú mi wɛ. Ɖó Pluton ɔ́, planète e kpa acɛ nú akwɛ́ ɔ́ nɛ́. Nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ka ɖo tagba ná dó nú mi wɛ bɔ wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú mi ɖo égbé ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Taureau ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ bɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖo fí énɛ́ ǎ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 50gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán bɔ ɖagbe ná tíin nú we. Mi mɛ nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo xwé gbe. Zǐngídi ɔ́, é já sukpɔ́, xomɛsin ɔ́ já sukpɔ́, wɛn ní nyɔ́ xó ɖɔ nú asú mɛtɔn alo asi mɛtɔn. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ Gémeaux ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ ma ɖɔ dandan émí mɛ ma ɖó asú, émí mɛ ma ɖó asi ǎ, émí ɖó ná mɔ asú bó ná da, alo émí ná mɔ asi bó da ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, má ma nǔ wɛ bó ná vɛ́ wǔ nú we, ɖó a nǎ kpé mɛɖé bɔ a vɛ́ sín énɛ́ émí ko sɔ́ mɔ asú alo asi ná nɛ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ka ná dó winnyá we, hǔn ayi towe ní ɖo te. Mi mɛ e ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ní mi ɖe ɖěbǔ bó já bló, bɔ é nyí akwɛ́ sín akpáxwé jɛ́n wɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi ná bló wǔ yɛ́yɛ́ afɔ yɛ́yɛ́ bɔ nukɔn yi ná tíin nú mi. Ní mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí nǔ ná nɔ cikɔ nú mi kpɛɖé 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 ɖo bɛ́ sín égbé sín azǎn gbe, hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Ɖokpó mitɔn e nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó planète gěgé ná tíin, bó ná dó alɔ mi. Tlala planète Saturne ɖésú ɔ́, é tɛ́nkpɔ́n ká bó wá azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Hwenɛ́nu ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó hwihwɛ ná tíin nú mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé bɔ nukɔn yi ná tíin nú mi. Wěkwín mi ná zán wɛ wěkwín 42, 42, é wɛ a nǎ zán. Mi mɛ e ka nyí Cancer lɛ́ɛ, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí asú kpó asi kpó lɛ́ɛ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó wǎn yíyí ɖě asú towe ɖó nú we alo wǎn yíyí ɖě asi towe ɖó nú we ɔ́, é ná zɔ́n bɔ a byɔ́ nǔ ɖěbǔ, a ɖo nǔ ɖěbǔ ba wɛ ná bló nú we. É ka ɖɔ jí è ma lɛ́ vɔ́ bló nǔ bó lɛ́ zɛ xwé wú ó, è mɔ ɖɔ mɛ ɔ́ yí wǎn nú émí wútu è nǎ dó tagba n'i ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn wá hun nukún ɖó mɛ wú, é kún sɔ́ wá víví ó. Bó ná ɖɔ hwɛ mɛ Cancer ɔ́ kpowun ɖɔ jí bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ mɔ ɖɔ jí égbé sín azǎn gbe ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ linlin émítɔn ɔ́, émí ní vɛ́ mɔ mɛɖé kpowun bó da nú xá wɛ. Éeǒ, mɛɖé ná mɔ lě bó ná nɔ kpɔ́ xá ɛ sín zǎnzǎn jɛ gbada ɖěbǔ sín walɔ ɖo así towe ɖo ganxixo élɔ́ mɛ ǎ. Ayǐkúngban sín akpáxwé ɔ́, alo è nɔ ɖɔ gǔɖuɖu ɖé sín akpáxwé ɔ́, è nǐ bló dɛ̌dɛ̌, bó tunwun ɖě è nǎ zán, è nǎ má nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ gbɔn ɔ́. Ní mi mɔ ɖɔ jí xomɛsin já wá hǔn, è nǐ jó dó bónú ayǐ atɔn ɛnɛ mɔ̌ ní hɔn gúdo, cóbɔ mi ná lɛ́ vɔ́ jínjɔ́n ayǐ, mi ná lɛ́ vɔ́ kplé bó ná ɖɔ xó mɔ̌kɔtɔn. Mǐ ka ná ɖɔ mi mɛ Cancer lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó planète e nyí Mars ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná wa ɖagbe nú mi, bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mi mɛ e ba ná ɖe kpo din lɛ́ɛ ɔ́, mi hɛn mi ná bɛ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn, bɔ é ná nyí ɖiɖe kpo ganjí nú mi, bɔ mi ná vɔ́ ganjí ɖo agbaza mɛ. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, linlin mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, gěgé ná nyí walɔ azɔ̌ sín akpáxwé. Nǔ e lɛ́n mi ɖe bó ɖo ta sɔ́ nǔ gěgé ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná nyí mi kpatɔ́. Mǐ ná ɖɔ mi mɛ nyí Cancer lɛ́ɛ ɖɔ jí wěkwín mi ná zán wɛ 86, é wɛ mi ná zán, bɔ ta ɖagbe ná tíin nú mi. Mi mɛ nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó xomɛsin ná wá, zǐngídi ná wá, có ɔ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi ka ná lɛ́ vɔ́ tɛ́nkpɔ́n ká bɔ ɖěe zǐngídi ɔ́ wá gbɔn ɔ́, mɔ̌ jɛ́n ná lɛ́ vɔ́ lɛ́ kɔ gbɔn ɔ́ nɛ́. Bɔ mi ná mɔ ɖɔ jí akwɛ́zínkan mitɔn ɔ́, é ná lí dǒ tawun ɖo asú mitɔn kpó mi kpó tɛ́ntin. Bɔ mǐ ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Lion ɔ́, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, ɖɔ jí ɖó mɛ e kpó wɛ kpó ko nyí xɔ́ntɔn kpaa, bɔ azǎn ó jɛ bɔ xwe ó jɛ ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn sín nǔ wɛ ná jɛ towe jí jɛ jí, mɛ mɔ̌kɔtɔn a nǎ jɛ jí, a nǎ jɛ dlɔ̌ kúdó jí, mɛ mɔ̌kɔtɔn wǎn yíyí towe ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ jínjɔ́n mɛ mɔ̌kɔtɔn sín ayi mɛ bǐ xwíí. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e nyí Lion lɛ́ɛ, ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖó ta linlin ɖagbe. Nyi ɖagbe mitɔn énɛ́ ná zɔ́n, bɔ nǔ ɖěbǔ ɖé mi já xɔ, nǔ ɖěbǔ ɖé mi já bló kpó akwɛ́ kpó ɔ́, mi ná bló wǔ yɛ́yɛ́ afɔ yɛ́yɛ́. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi tunwun ɖɔ mi ná bló dɛ̌dɛ̌ kpódó microbe lɛ́ɛ kpó. Microbe lɛ́ɛ hɛn ná dó tagba nú mi. Hǔn nǔ ɖěbǔ wɛ bɔ mi já ɖu nǔɖé mɛ, nǔ ɖěbǔ wɛ bɔ mi já bló, mi ní klɔ́ ganjí, é ná wa ɖagbe nú mi. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Lion lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi mɔ ɖɔ jí ɖɔ ta ɖagbe ná tín mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí ná nyí wiwa ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí 34. Mi mɛ e ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Vierge, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí kɔndókpɔ́ ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó ɖě ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖɔ planète nɔ wa ajáwǔ nǔ mɔ̌kɔtɔn nú mɛ ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ émí jǎwe xwé mɛtɔn gbe fɛɛ, bɔ gan xó ján wɛ ɔ́, mɛ nɛ́ asú nú we alo asi nú we ɔ́, a nǎ nyí kpíkpétɔ́. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e nyí Vierge lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖɔ mi ná tunwun ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖe nú mi. Wǔvɛ́ e ka ɖe nú mi ɔ́, mi ní ma kú hwɛ dó mɛɖé ó, mi ma vɛ́ dó mɛɖé ɖo tagba dó nú mi wɛ sín ó. Midɛɛ ɖésú wɛ ba kpó alɔ mitɔn kpó. Ɖě mi zán akwɛ́ wá yi gbɔn ɖo sun e wá yi ɔ́, midɛɛ ɖésú mi kpɔ́n, bó ka kpɔ́n ɖibla bó ní sun ɔ́ ní cí gbɔn ní mi zán akwɛ́ tótótó hwenu e wá yi ɔ́. Hǔn mi lɛ́ vɔ́ byɔ́ miɖée mɛ kpɛɖé nú mi Vierge lɛ́ɛ nɛ́. Vierge ɖokpó ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ná nɔ ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖɔ mi ní ma dó hlɔ̌nhlɔ́n, bó ɖɔ éeǒ, nǔ élɔ́ lě jɛ́n ná nyí gbɔn, nǔ élɔ́ lě jɛ́n ná nyí gbɔn. È sɔ́ ɖó fí ɖěbǔ hwɛ ní vɛ́ yí gbe ná, ɖuɖéjí wɛ ná nyí towe ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 44, 44 é wɛ a nǎ zán. Mi mɛ e ka nyí Balance lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ mɔ xomɛsin ɖěbǔ ǎ, nǔkíko, awǎjijɛ ɖo mi tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí a nǐ lɛ́ cí te ɖó hwɛɖée wú, a nǐ cí te ɖó hwɛɖée wú bó tunwun ɖɔ jí ɖɔ émí kún ná jó émíɖée dó, bɔ mɛɖé ná blɛ́ émí ó. Ní a ma cí te ɖó hwɛɖée wú ǎ, a nǎ nɔ fínɛ́ gɔtii, bɔ mɛ ɖěvo ná lɛ́ vɔ́ yí tɛn towe mɛ. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí mi mɛ nyí Balance lɛ́ɛ ɔ́, planète Jupiter ɔ́, é ɖo ɖagbe ná wa nú mi wɛ, bɔ akwɛ́ sín akpáxwé wǔvɛ́ ɖěbǔ ná ɖe nú mi ǎ. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖɔ nǔcikɔ kpɛɖé ná ɖe, nǔcikɔ gosín mɛ ɔ́, mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ǎ. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi mɛ nyí Balance lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖɔ mi ba bó ná ɖó nukɔn yi, mi ba bó ná ɖu gǎn, mi ba bónú mi ɖɔ xó ɖo fí ɖé ɔ́, é ná cɛ nyí cicɛ mɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn mi ná cí te ɖó miɖée wú wɛ. Mi sɛkpɔ́ mǐ ján wɛ ɔ́, nǔ e è nǎ bló akpá énɛ́ xwé ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ tínmɛ nú mi. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 12gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí hɔnkléklé bɔ mǐ ylɔ́ Scorpion lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, a mɔ ɖɔ jí ɖɔ awǎjijɛ ɖé ná ɖo asú towe sín nukúnta, awǎjijɛ ɖé ná ɖo asi towe sín nukúnta. È ɖɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, hwɛ ní ma cí ɖó lanmɛ n'i ó. Awǎjijɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é nyí nǔɖé a blǒ n'i bɔ é ná víví n'i ɔ́, a lɛ́ vɔ́ bló n'i ɔ́, wǎnyíyí ɔ́ ná jɛ wǎnyíyí jí. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú, alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó nyí Scorpion ɔ́, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖɔ dandan mɛ ɔ́, mɛ nɛ́ asú nú mi alo mɛ nɛ́ asi nú mi ɔ́, émí ɖo ɖiɖi ɖiɖe ján wɛ ɔ́, émí ná kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn, bónú nukɔn yi ná tín nú émí. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn nyí Scorpion lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖɔ, ényí ɖɔ jí ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ján wɛ ɔ́, è nǐ tunwun ɖɔ jí ɖɔ ɖagbe sín ali ɔ́ ná hún nú mɛ. Pɛ́pɛ́pɛ́, è nǎ ɖó ta ɖagbe bó ná ɖu loterie ɖaxó ǎ, è nǎ ɖó ta ɖagbe bó ná ɖu akwɛ́ ɖaxó ǎ, è ka ná lɛ́ kɔ akwɛ́ gbé sans akwɛ́ ǎ. Hǔn ɖagbe sín ali ɔ́, é ná hún nú mi mɛ nyí Scorpion lɛ́ɛ. Scorpion ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ní ma dó gǎn dín ó. Ní mi mɔ ɖɔ jí nǔ cikɔ nú mi ɔ́, mi ní gbɔjɛ́. Amɔ̌ è nǎ dó gǎn ká bó ná ɖɔ nǔ élɔ́ ná fó lě ján wɛ ɔ́, è ɖɔ jí ɖɔ agbaza dó ya ná è ɖe. Hǔn è nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Scorpion ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi já xo loterie ɔ́, loterie 81 é wɛ mi ná xo, bɔ ɖagbe ná tín nú mi mɛ nyí Scorpion lɛ́ɛ. Sagittaire, mi mɛ nyí Sagittaire, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖɔ kɔndókpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, awǎjijɛ ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú ɖɔ planète Pluton ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná wa ɖagbe gěgé nú mɛ, bɔ nǔ e lɛ̌n bó ya bló ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn è nǎ kpé wú bó ná nyí biblótɔ́ ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖɔ nǔ e lɛ́n mi ɖe, nǔ e ɖo to mi ɖe ganxixo élɔ́ mɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, é ná nyí cicɛ mɛ. Hǔn akwɛ́ sín alixo ɖésú ɔ́, é ná hún nú mɛ bɔ nukɔn yi ná tín nú mɛ. Mǐ ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Sagittaire ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖɔ a nǐ tunwun ɖɔ ényí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖe nú we ɖo égbé sín azǎn gbe ǎ. Mǐ mɔ ɖɔ jí a nǎ ɖo ganjí ká bó ná lɛ́ vɔ́ byɔ́ ɖɔ jí ɖɔ vitamine tɛ́ mi ka nu bó ka cí jówún jówún mɔ̌ ɖo égbé ya jí. Nǔ mɔ̌kɔtɔn a nǎ constater. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖɔ mi ní tunwun ɖɔ ɖagbe ná tín nú mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mɛɖé jí jɛ́n mi ná gbɔn, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɖě mi ma kpé gbeɖé ɖo azɔ̌ énɛ́ mɛ ǎ, égbé din a ná ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn, bɔ é ka ná wa ɖagbe gěgé nú mɛ, bónú è ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí wěkwín e ní è jǎ xo loterie ɔ́, wěkwín ɖě è nǎ zán é wɛ 26, é wɛ mi ná zán bɔ ɖagbe ná tín nú mi. Mi mɛ ka nyí Verseau lɛ́ɛ, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖɔ dlɔ̌ e mi nɔ kú, alo nǔ e mi nɔ ba, bɔ nǔ ɔ́ ná cí gbɔn mɔ̌, bɔ é nyí asú sín akpáxwé, asi sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó linlin émítɔn lɛ́ɛ gěgé nɛ́ wiwa, bɔ mɛ énɛ́ asú nú mi alo mɛ énɛ́ asi nú mi ɔ́, émí ná nyí mimɔtɔ́. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó lɛ́ɛ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ǎ. Nukíko, awǎjijɛ ɔ́, é ján ɖo nukpá nú mi mɛ we lɛ́ɛ bǐ xwíí ká bɔ azǎn égbé tɔn wá nyí bibɔtɔ́. Bó ka ná ɖɔ nú mi mɛ nyí Verseau lɛ́ɛ ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ mɛ ɖě émí ja bɛ́ akwɛ́ ɖó ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, émí ɖó ná yí engagement ɖé. È nǐ wlán engagement nú émí có émí ní bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn mɛ. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a mɔ ɖɔ jí wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín nú we ɖo fínɛ́, bɔ nǔ cikɔ ɔ́, é ná sukpɔ́. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ Verseau ɔ́ ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, é ná jló we bɔ xɔ towe mɛ din ɔ́, a nǎ bló nǔ gěgé ɖ'é mɛ, a nǎ byɔ́ divan, a nǎ ɖyɔ́ couleur xɔ ɔ́ mɛ tɔn, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ bǐ é ɖɔ jí é nyɔ́ nú we ganjí bɔ a hɛn a nǎ bló bɔ ɖagbe ná tín nú we. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 25, wěkwín mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é wɛ a nǎ zán nú taɖa ní a yǎ xo ɖogbongba ɔ́. Mi mɛ nyí Poisson lɛ́ɛ, mi mɛ nyí Poisson lɛ́ɛ, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖo mi tɛ́ntin, xomɛsin ɖěbǔ ɖo mi tɛ́ntin ɔ́, mi ná sɔ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn hwlá ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ e nyí célibataire Poisson kpowun ɖɔ jí ɖó, a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, émí ɖó ná mɔ mɛ e ná nyí asú nú émí alo mɛ e ná nyí asi nú émí ɔ́, é kún sɔ́ lǐnlín mɛ ó. Hǔn a ɖo yiyi wɛ ján wɛ bó ɖo sa towe ɖi wɛ ján wɛ ɔ́, mɛ e ná nyí towe ɔ́, a nǎ nyí mɛ mɔ̌kɔtɔn kpétɔ́. Bó ka ná ɖɔ nɔ planète e ylɔ́ Mercure, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ nukɔn ná tín nú mɛ ɖo azɔ̌ mɛtɔn mɛ, é ná zɔ́n bɔ nukɔn ná tín nú mɛ ɖo akwɛ́zínzán mɛtɔn xwé, é ná zɔ́n bɔ nukɔn ná tín nú mɛ e kpé ɖě bó ɖɔ xó ná, hǔn nǔ mɔ̌kɔtɔn wɛ é nɔ bló. Bó ka ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó, ní mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɖokpó ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ɖěe è nɔ jajajia jí, è nɔ mɔ akwɛ́ bó nɔ jajajia jí ɔ́, mi kún ná mɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn, vǐ mitɔn ɖěbǔ ɖě mi ná sɔ́ ɖó nukɔn ɖo akwɛ́ sín azinkan, mi kún ná mɔ ɖo así tɔn, alo vǐ ɔ́ wɛ nyí Poisson ɔ́, mi kún ná mɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖo así tɔn ó. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ vitamine C ɔ́, é ɖo dandan mɛ, bɔ è nǎ zán, énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ mi ná lɛ́ vɔ́ ganjí ɖo agbaza mɛ. Má ma mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó microbe e ɖo to ɔ́ mɛ din lɛ́ɛ ɔ́, mi ma nyɔ́ bló ǎ, microbe mɔ̌kɔtɔn é ná jɛ mi wú. Bó ka ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa, nǔ mitɔn gěgé ná gblé, è ka ná bló ɖó mi bɔ mi ná lɛ́ vɔ́ jɛ azɔ̌ mɔ̌kɔtɔn wa jí bɔ nukɔn e ná ɖó tín nú mi. A jǎ xo loterie ɔ́, numéro 27 é wɛ a nǎ zán, bɔ ɖagbe ná tín nú we. Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní kɔn dó mǐ mɛ bǐ jí, é ná cɛ nú mi. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.